Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Аефир аҿы иҟоуп есымчыбжьатәи амҽыша адырраҭара «Амчыбжь агәеисыбжь». Уи амҩаԥгаҩ Гәында Ажьиԥҳа. Иахьатәи ҳапрограммаҿы: аҳәаанырцәтәи ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыли дареи реимадара хықәкыс иҟаҵаны, Ҭырқәтәыла имҩаԥысит Аԥсуа культуратә центрқәа рфедерациа ахантәаҩ ҿыц иалхра. Аҵарауаҩ ду, кавказҭҵааҩы Лев Соловиов ирҿиареи аԥсуа археологиа аҭҵаараҿы иалагамҭеи ирызкны Аҟәа имҩаԥысит аԥшьбатәи Аԥснытәи жәларбжьаратәи археологиатә конференциа. Амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара иабзоураны иаарҭхаз. Аԥснытәи афилармониаҿы иазгәарҭеит Аԥсуа ҳәынҭқарратә телехәаԥшра 35 шықәса ахыҵра. Иара убас егьырҭ ажәабжьқәагьы «Амчыбжь агәеисыбжьаҿы». Ааигәа Ҭырқәтәыла имҩаԥысит Аԥсуа культуратә центрқәа рфедерациа ахантәаҩ ҿыц иалхра. Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа рмилаҭтә культуратә ԥсҭазаараҿы акрызҵазкуа арҭ алхрақәа рыламҭалаз еиҿкааз еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа рҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит Аԥсуа культуратә центр рхаҭарнакцәа злахәыз апленартә еилатәара. Аԥснытәи уи аилатәара ихы алаирхәеит Аԥсны адәныҟатәи аминистр аусзуҩцәа рхаҭарнак Инар Гыцба. Уи иқәгылараҿы ҳтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр ихьӡала ҳдиаспора ашҟа адныҳәаларатә ааԥхьара ҟаиҵеит. Ҳаҭыр зқәу ҳаицгылауа ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа! Гәаҳәара дула бзиа шәаабеит ҳәа шәасҳәоит Аԥсуа культуратә центрқәа рфедерациа ахантәаҩы изаамҭанытәиу иалхрақәа ирыдҳәалоу апленартә аилатәараҿы. Шәара нхарала шәҭоурыхтә ԥсадгьыл акыр шәшацәыхароугьы, иареи шәареи аимадара мырӡакәа ишәыбжьоуп. Уа имҩаԥысуа аԥсҭазаара иахьынӡауа шәалахәуп. Аԥсуа культура аизҳара шәацхраауеит, аԥсуа бызшәеи Аԥсны аҳәынҭқарра ахьӡ рӡыргара шәашьҭоуп, аԥсуа ҵасқәеи ақьабзқәеи еиқәшәырхоит. Изазҳауа абиԥарақәа ҳаԥсадгьыл аҭоурых, уи акультура иалашәааӡоит. Ари еигәырӷьаратә иҟоуп. Шәара зегьы шәеиднакылоит Аԥсны аԥеиԥш бзиа агаразы, шәҭоурых ԥсадгьыл асоциал-економикатә ҿиара шәацхраарц азы ишәымоу агәаҳәара ду. Ҳара иахьа даҽа аамҭак еиԥшым аамҭа ҳҭагылоуп. Алшара ҳамоуп ихьыԥшым, зхы иақәиҭу Аԥсны аҳәынҭқарра ҿыц аргылара. Аха уи азы зегьы ҳамчқәа еибаҳҭароуп. Усҟан ауп ари ҳзеиԥш хықәкы аҵыхәтәанынӡа иананагӡахо. Аԥсны ҳдиаспора ари аус аҿы ацхыраара дуӡӡоуп. Аха урҭ иҟоу аимадарақәа рырӷәӷәареи ԥхьаҟатәи Аԥсны аҳәынҭқарра азхаҵара азҵаара шаҟоу иаанхоит. Ари ахықәкы ихадароу рахь иаҵанакуеит ҳтәыла адәныҟатәи аполитика ахырхарҭаҿы. Аԥсуа культуратә центрқәа рассоциациа ахантәаҩыс далхын Џьенгиз Кочашәба. Еиҭаҳҳәаша рацәоуп, раԥхьаӡа ишәасҳәо уиоуп. Ҳара ҳабдуцәа абри адгьыл иқәлеижьҭеи 150 еиҳа ашықәса еиҳаны абра ҳауп. Иахьа уажәраанӡа абри аԥсуаа абас еидгыланы, еиҵагыланы иаауамызт. Иахьа агәаҟра, агәырӷьара, абзиарақәа ҳаԥхьа иҟоуп ҳәа даԥхьаӡоит. Иара убри аламҭалазы Анкара имҩаԥган Ҭырқәтәыла иҟоу Кавказтәи акультуратә центрқәа рфедерациа ахадара ашҟа алхрақәа ирықәыршәаны еиҿкааз апленартә еилатәара. Виачеслав Чыргба иааԥхьараҿы хәҭакахьала дазааҭгылоит иахьа ҳтәыла адәныҟатәи аусқәа рҿы актуалра зуа акы акәны ишыҟоу Аԥсны жәларбжьаратәи азхаҵара апроцесс арҭбаара, адәныҟатәи адунеии ҳареи ҳаимадарақәа реизырҳара. Аминистр иааԥхьараҿы иазгәеиҭоит ҳтәылазы ихықәкы хаданы ишыҟоу Ҭырқәтәыла аганахьала Аԥсны азхаҵара, Анкареи Аҟәеи ацҳаражәҳәарҭа ҭыԥқәа раартра, наҟ-ааҟ ҳтәыла уаҩра зыршаҳаҭуа ашәҟәқәа рызхаҵара, Аԥсни Ҭырқәтәылеи рыбжьара амшынтәи аҳаиртәи мҩақәа рышьақәыргылара уҳәа ҳџьынџьуаа хыԥхьаӡара рацәала иахьынхо атәыла азааигәахара. Иаҳхысыз амчыбжь аԥҵара 27 инаркны 29 рҟынӡа Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институти амилаҭтә ҳәынҭқарратә музеи рҿы имҩаԥысит аԥшьбатәи Аԥснытәи жәларбжьаратәи археологиатә конференциа. Сынтәа уи азкын еицырдыруа кавказҭҵааҩы, аԥсуа археологиа аҭҵаара аус аҿы злагала рацәоу аҵарауаҩ Лев Соловиов игәалашәара. Археологцәа рконференциа аартын Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аконференц-зал аҿы. Уи аусура рҽаладырхәеит Аԥсни, Урыстәылеи, Австриеи, Словениеи, Германиеи, Франциеи, иара убас Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа уҳәа рҟынтә 50-ҩык инареиҳаны аҵарауаа археологцәа. Ажәабжь иацылҵоит Фаина Матоуԥҳа. Аԥшьбатәи жәларбжьаратәи аконференциа аилатәарахь ииасаанӡа уи алахәцәа мҩахыҵит Аԥсны Ахьӡ-аԥша апарк ашҟа зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа рҿаԥхьа ихырхәарц азы. Анаҩсан аԥсуа ҵарауааи арҭ амшқәа рзы Аԥсны иаҭаан иҟаз асасцәеи иаҭааит аҳәынҭқарратә музеи. Уаҟоуп иахьхацыркыз археолог Лев Николаи-иԥа Соловиов игәалашәара иазкыз аҭҵаарадырратә конференциа. Археологиатә конференциа ааиртит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа институт адиректор ихаҭыԥуаҩ, аҭоурыхҭҵааҩ Сослан Салаҟаиа. Уи иқәгылараҿы дазааҭгылеит археолог ду изкны имҩаԥырго аконференциа рҽаладырхәырц Франциа, Германиа, Словениа, Украина, Урыстәыла уҳәа аҳәаанырцәынтәи ҳтәыла ишаҭааз аҵарауаа дуқәа. Аконференциа рҽаладырхәит 50-ҩык инареиҳаны аҵарауаа, урҭ рызегьы иреиҳау аҵараиурҭатә центрқәа ирхаҭарнакцәоуп, иҳәеит уи. Иара убас уи инаҵшьны иазгәеиҭеит аҵарауаа гәахәара дула ишрыдыркылаз ари аконференциа иахьалахәу хыԥхьаӡара рацәала аҵарауаа ҿарацәагьы. Нам приятно, что помимо крупных, широко известных учёных, в этой конференции, как обычно, принимает участие ряд молодых, да, для которых это станет заметным шагом вперёд в их научном развитии. Также мы надеемся, что, само собой, это послужит замечательным уроком и опытом для наших молодых научных работников, аспирантов и студентов, которые присутствуют здесь и будут присутствовать на наших заседаниях. Аԥсны иаҭааз аҵарауаа зегьы бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо аконференциа апленартә еилатәараҿы дықәгылеит Аԥсны актәи аԥыза-министр Индира Аҩардан. Уи далацәажәеит ас еиԥш иҟоу аҭҵаарадырратә конференциақәа рҵакы. Анаҩсан апрограмма ишазгәаҭаз ала, аконференциа иазырхиаз ажәахәқәа рымҩаԥгара ашҟа ииасит. Аконференциа алагамҭазы ажәахә хада азирхиеит Аԥсуа ҭҵааратә институт аҭоурых ҟәша аиҳабы, академик Олег Бӷажәба. Уи иқәгылараҿы ҷыдала далацәажәеит аҵарауаҩ Лев Николаи-иԥа Соловиов иԥсҭазааратәи ирҿиаратәи амҩа. Соловьёв был исследователем широкого спектра и трудился на ниве смежных наук, как уже отмечалось. Это археология, геология, этнология, спелеология, искусство и так далее, что является как бы предтечей современному комплексному подходу наук. Проблемы, ставившиеся или получившие разработку в его трудах, охватили практически все периоды истории человеческого общества Абхазии и всего Западного Кавказа, от нижнего палеолита до позднего Средневековья. В связи с этим необходимо отметить непреходящее значение его исследований эталонных памятников палеолита и мезолита Абхазии, это Яштхәа, Анхәа, Хәыԥыниԥшаҳа, Холодный грот, Апианча и другие. Археолог кавказҵааҩ Лев Николаи-иԥа Соловиов диит 120 шықәса раԥхьа Медвенка ақыҭа Курсктәи агуберниаҿы. Соловиов археологиа, геологиа, етнологиа, спелеологиа уҳәа инапы рылакын иҭиҵаауан. Уи Аԥсны 30 шықәса инареиҳаны аус иухьан. Алҵшәа бзиа змаз археологын ҳәа дыԥхьаӡоуп. Иара ахааназгьы Аԥсны аҭоурых аӡыргара дазҿлымҳан. Археолог Соловиов акыраамҭа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аиҳабыс даман, иҟаиҵоз аартрақәа ирыбзоураны амузеи аҿы ицәыргоу аекспозициақәа маҷым, урҭ рызегьы рхатәы ҵакы рымоуп. Соловиови археологцәа руси ҳәа ахьӡын апрофессор Станислав Лакоба аҵарауаҩ Соловиов аамҭа уадаҩқәа раан иархеологиатә ԥшаарақәа шымҩаԥысуаз атәы аазырԥшуаз иқәгылара. Я Запомнил этот, интересный был очень яркий рассказ. Они с Мелиховым изучали окрестности Красной Поляны, потом вернулись, промокли, было холодно. Ну и пожилая женщина, армянка, где они остановились, она им приготовила картошку с луком, причём закрывала какой-то крышкой непонятной. Когда они увидели эту крышку, ну, она уже была прокопчённая вся, они поняли, что это, конечно, удивительная находка и большая редкость, которая находилась просто в быту. Ну вот, они деньги, то, что были у них, командировочные, отдали этой женщине, фактически купили это блюдо и потом его передали в Абхазский музей. Через какое-то время, он сказал, из-за, в общем, древности, старости, она, в общем, развалилась. Развалилась эта, в общем-то, вещь. И потом отправили её на реставрацию уже в Эрмитаж, и в Эрмитаже её реставрировали. Аԥсны апалеолит аперспективақәеи алҵшәақәеи ҳәа ахьӡын аурыс ҵарауаҩ Сергеи Кулаков аконференциаҿы иааирԥшыз атема. Вклад Льва Николаевича, конечно, надо сейчас пересмотреть и сказать правду. Начать с того, что здесь уже говорили, что палеолит, особенно нижний, в тогдашней советской России, новой России, открыл Лев Николаевич. Сергей Николаевич Замятнин, к сожалению, без ссылок опубликовал это, и как-то принято у нас, что всё началось с Замятнина. Нет, всё-таки начинался нижний палеолит, ранние, самые ранние памятники на тот период, 30-е годы. Аҵарауаҩ Игор Ҵнариа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит Аԥсны апалеолит иазкны археолог Соловиов иҟаиҵаз аҭҵаарақәа ирымоу аҵакы. Абри уи нахысгьы иара иакымкәа, ҩбакымкәа фундаменталтә ҳәа аҵаҵӷәы дуқәа ззыҟоу амонографиақәа Аԥсны жәытәӡатәи аҭоурых иадҳәаланы, насгьы ҳара ҳаԥсуа хылҵшьҭрақәа рбызшәаҵәҟьа иадҳәаланы, абас ала ашәҟәы бзиақәа ҭижьит. Аха иара иазнеишьа, абри иазнеишьа, усҟантәи аамҭазы иара иазнеишьа аметод аӡәгьы дазымнеиӡацт. Уи абри адгьыл аҳәазашьа мамзаргьы аҭыԥан раԥхьаӡа ишьҭеиҵаз, убри иарбан мчык ҳара изанакуа, насгьы иабанӡаҽаԥсахуа, мамзаргьы иара амрургақәа иарбан аамҭоу изанакуа, абарҭ зегьы дхәыцны, иҭышәшәааны, абас иҭҵааны, абри анаукаҿы иалагалоуп, убри ишкола алоуп иахьагьы Аԥсны апалеолит Кавказгьы инарҭбааны абри ашкол шьаҭас иамоуп. Хымш инеиԥынкылан имҩаԥысуаз аконференциа секциала ишан. Аконференциа 95 азырхиан. Аҩбатәи амш азы аҵарауаа Ҵабал, Апианча, Кәыкәын-иԥша ҳәа ақьырсиантә уахәамақәа уҳәа Аԥсны иҟоу аҭоурыхтә баҟақәа ирҭааит. Ахԥатәи амш азы ажәахәқәа ирыцҵан, иара убас иҟаҵан алкаақәагьы. Лев Николаи-иԥа Соловиов игәалашәара иазкыз аҵарауаа рконференциа хыркәшан ноиабр 29 рзы. Хымш имҩаԥысуаз Аԥснытәи жәларбжьаратәи археологиатә конференциа ахықәкы, уи иаанарԥшыз алҵшәақәеи дҳазрылацәажәоит аконференциа аиҿкааратә комитет аҭакзыԥхықәу, маӡаныҟәгаҩыс иамаз аԥсуа ҵарауаҩ-археолог, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат Руслан Барцыц. Уи диҿцәажәоит Светлана Қәырсаиаԥҳа. Руслан, абри имҩаԥысуа Аԥснытәи жәларбжьаратәи археологиатә конференциа уара аиҿкааратә комитет аҭакзыԥхықәу маӡаныҟәгаҩыс уҟоуп. Убри азыҳәан, нас, еиҳарак зҵаарақәак уара уахь исырхоит, ҳахәаԥшцәагьы ирдыруазар сҭахуп, нас, хымш-ԥшьымш имҩаԥысуа аконференциа секциа-секциала ишоуп, убри азыҳәан иуадаҩуп, нас, ари зегь телехәаԥшрала ауаа дырбара. Иааркьаҿны акәзаргьы, нас, абри аконференциа хықәкыс иамоу, насгьы амҩаԥгара шеиҿкаау атәы уалацәажәар сҭахын. Иара археологиа иадҳәалоу, археологиа иаҿу аинститут аҿы аус зуа ари аиҿкаара даназуклак, еиҳа иманшәалоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит аиҳабыра. Саргьы сынтәа абас исыдырҵеит, мамаӡак исгәамԥхеит, аха мап узацәкӡом, егьи ҳусура хәҭак ауп. Нас аҷкәынцәа, иара са сымацара сакәӡам, ара аиҿкааратә комитет захьӡу 7-ааҩ иҟоуп. Уа нас иҳамдыруа аиҳабыра ыҟоуп, урҭ иааины иҳацхраауеит, иҳавагылоуп, аԥхьахәқәа ҟарҵоит, аконференциақәа аадыртуеит, егьиуеит, аха аӷьырак еиҳараӡак аҭакԥхықәрагьы, нас хәыҷык џьара ҳа ишаҳҭахқәоу, дара аиҳабыра ишырҭаху еиԥш, уск нымцалакгьы, изаахәогьы ҳара ҳауп. Убарҭқәа зегьы-зегьы адырны, иҳалшаз ала аҷкәынцәа ҳаицхырааны еиҿаҳкааит, 80 қәгылара рҿынӡа убас анаукатә усқәа, аусумҭақәа ҩны, тезис ҳасабла хазы иҭҳажьит, уажәы иҳалҳаршеит. Иара апрограммагьы хазы иҭҳажьит, егьи еизаку асборник захьӡу, урҭ аҩымҭақәа зегь харҭәааны, ирҭбааны зегьы. Уи ушьҭан иҭҳажьуеит шәҟәны ҳҿыцны. Ҵыԥхцәатәи абри аҩыза ахԥатәи аконференциа имҩаԥаагаз усҟангьы убас аха адҵа ҳадын. Абыржә иҭыжьны иахьа абри аԥшьбатәи аизараҿ иааиз ираҳҭаратәы убас еиҿкааны иҟаҳҵеит. Абас еиԥш иҟоу аконференциақәа ирнаҭои, иаҳҳәап, аԥсуа ҵарауаа, археологцәа? Даараӡа ирацәоуп ирнаҭо, раԥхьа иргыланы, ҳара убас иахьа аҭагылазаашьа ҳамоуп, ҳҳәынҭқарра, нас, ҳрыцҳауп уҳәар ҟалоит, ҳбеиоуп уҳәар ҟалоит, уи атема ҳалацәажәаргьы ҟалоит, ҳаламцәажәаргьы ҟалоит, зегьы ирдыруеит. Ҳбеиоуп, доуҳала ҳбеиоуп, егьиуп, ҳҵарауаа бзиақәа ҳамоуп, аҳәаанырцә, Урыстәыла мацара акәымкәан, иҵегьы наҟ инаскьаганы ихароу аҳәаанырцә, аҳәынҭқаррақәа рҿы иқәгыланы ишәаҩазар, ҳагьцалоит, ҳагьалоит, аха ишаҳҭахҵәҟьо ҳазцом. Уи уцаргьы, ҳҳәап, ҳәынҭқаррак аҿы уцеит, ҽа ҩ-ҳәынҭқаррак аҿы уцеит. Ара дара абри ҳахзымцақәаз зегьы еидкыланы арахь иааҳгоит. Аҳәынҭқарра аиҳабыра убас, нас, ҳарџьла иҳацхрааит. Иахьа 120 инареиҳаны аҵарауаа аҳәаанырцәтәи рҿынтә иааит. Урыстәыла, ӷьырак Урыстәылантә иааит, хымԥада. Нас егьыс зхы иақәиҭу аҳәынҭқаррақәа Франциа иҟоуп, Германиа иҟоуп, Австриа иҟоуп, Словениантәи иааз ыҟоуп. Ҭырқәтәылантәи ҩыџьа-хҩык ҳрызԥшын, русумҭақәа аарышьҭит, аха аҵыхәтәан акрыхьқәа егьин изымааӡеит, изақәымшәаӡеит. Уаԥстәыла Ладатәи иҟоуп, Аҩадатәи аҿынтәи иҟоуп. Убас аҳәынҭқаррақәа зегьы рҿынтәи академикцәа ыҟоуп, егьи аҵарауаа бзиақәа, рыхьӡ-зыхьӡ наӡахьоу, убарҭқәа зегьы-зегьы рҽалархәны ара иааиуеит. Ара иахьааиуа, нас ҳаиҿцәажәоит, ҳаибабоит, ари ҳақәгыланы ажәахәқәа рыҟаҵара мацарада ҳаидгыланы ҳцәажәоит, ҳгәаанагарақәа еибаҳҳәоит, аха ҳара шьҭа, нас, хәыҷык зықәра неихьоу, алҵшәақәа рганахьала иҳамҳәозаргьы, нас ақәра ақәроуп. Аха еиҳараӡак иахьа сара сгәы иаахәо, абри ҵыԥхцәатәи ҳара ҳконференциа аасҭа иахьа аҿар алахәуп, аспирантцәа алахәуп, астудентцәа алахәуп. Иара абни аиҿкааратә комитетгьы иалаҳҵеит. Уи ахәушәом, аԥсушәом, аха иалоуҵаргьы ҟалоит, иалоумҵар, аха иалазар иаҳа еиӷьуп. Иахьа абаақәа ҳара ҳамч ахасымхәа ҳаԥхьа игылоуп, зынӡаск акы мап ҳцәыркуам зегьыла. Нас аԥышәара. Арҭ иаауа ҳҵарауаа, ҳҩызцәа, ҳәаанырцәынтә иаауа иҭрыжьқәахьоу рышәҟәқәа ааргоит, иҳамам ааргоит, иаҳбахьоу ыҟоуп, интернет ала иаҳбахьоу ыҟоуп, аха абас ашәҟәы ихьӡ-ижәла нҵаны ҳамҭас абри са сгәыкала абас аҿар ианрыҭалак, моу ҳара ианҳарҭалак, ҳаргьы ҳҳәыркьы ашәҟәқәа ҳрышьҭоуп иахьа иацы. Уи иаҵанакуа даараӡа ирацәоуп аԥышәара аимдара азыҳәан. Нас иманшәалахар ҳаҷкәынцәагьы ушьҭан ҳара ҳаамышьҭахь аҭоурых наҟ ԥхьаҟа изго, анҭи дареи еишьцылахьеит, еибабахьеит, еиҿцаап, дара иаауагьы енагь ирҳәоит, ҳабашәыцхраауа, ҳабалак шәаҳмеигӡан, шәпроблемақәа ҳадыруеит, излауала ҳаргьы уа ҳшәыдгылоуп, ҳшәыцхраауеит, абас рҳәоит. Абри аконференциа сынтәатәи Соловиов, аҵарауаҩ ду Соловиов изкны, игәалашәара иазкны иҟашәҵеит. Егьырҭ аконференциақәагьы убас ҳара аԥсуа археологцәа ргәалашәара иазкны иҟан. Уи принципума аконференциа анеиҿышәкаауа, археологк изкны аҟаҵара? Принцип ҳәа ажәа уи ада ԥсыхәа амамкәан ҳәа ус уҳәозар, мамоу, иамаӡам. Аха ибзиоуп иара. Избанда уажәы Лев Николаи-иԥа Соловиов даԥсуаӡам, датәым милаҭуп, аха Аԥсны 30 шықәса инареиҳаны аус иухьеит. Иара дархеологӡам, иара баша дныҟәаҩуп, бзиа ибоит, аҭоурых бзиа ибоит, аԥсабара бзиа ибоит ҳәа аҵәы илхны ишәажәақәа зегьы ыҟоуп, аха уи иеиԥш знарха ҳараку, алҵшәа, аусура аганахьала алҵшәа змоу ҳара ԥыҭҩык археологцәа убас иҳамазар, ани дара изҳәогьы убас иҟазар, Уи џьабаа иҟоу зегьы дықәдыршәахьеит. Аԥсны ақырҭцәа аибашьра, 19-тәи Џьынџьтәылатә еибашьра аамышьҭахь дызхдырҟьақәаз, ацәыргақәҵагьы иҟаиҵаз, иқәиҵаз амузеи, Аԥснытәи амузеи директорс даман акыраамҭа. Убри, убра иусура, абри Аԥсны дадгыланы Аԥсны аҭоурых аӡыргара азыҳәан иусқәа ииуаз дахҭарҟьаны Аԥсны даларҵахьеит, дҭаркхьеит, даурыжьхьеит, каамеҭ изарҵеит, иаҳа зегьы акоуп, мчыла уахынла ақырҭцәа ирымбаратәы дааны Аԥсны далаланы, нас Ҵабалҟа дцон, ҽаџьара дцон, рылаԥш дыҵамшәартә, иусура дамырххьан. Ишәгәаламшәои уажәааигәа абри амузеи ҿыц акашьырақәа ианырҿыз, убра ажрақәа аҿыҟаз, убра ирыԥшааит абри аскульптурак, уаҩы ибжак абас амармалташь иалхны. Убри ихы наҵааҵаақәаз, иара убри амузеи аҿы иааны ақырҭцәа абри убра акыр зҵазкуа, аҭоурых аганахьала зҵакы ҳараку абаҟақәа ықәганы Қырҭтәылаҟа иныргоз иргар ҳәа дшәан, адгьыл зны уахәы инаганы убра иҵаҵан, 50 шықәсанӡа убри иԥшааны иахьа ҳмузеи иазынхеит. Убри азыҳәан мацарагьы иара абни абаҟа еиқәирхаз азыҳәан иаргьы ибаҟа аргылатәуп. Убас убри, нас ҳархеологцәа, аԥсуа археологцәа ааит, Михаил Мамед-иԥа Ҭраԥшьал, Гьаргь Кәыҷ-иԥа Шамба, адунеи зыԥсахқәахьоу аҭоурых аганахьала уажә ҳаԥыхьаҟа ҽа ҩышықәса рашьҭахь ианыҟаҳҵо, Михаил Мамед-иԥа Ҭраԥшь 100 шықәса ихыҵра аиубилеи убас иаҟоу, уи Аԥсны раԥхьатәи археолог ҳәа иҳамоу иара иоуп. Нас, рыцҳара, ацәгьа ибзиа рышьхәа иԥҵоуп, аибашьра иҳашәҭахаз ҳархеологцәа ыҟоуп, Мушьни Хәарцкиа аԥсаҭа шкәакәа дыҟоуп, Лаша Коӷониа дыҟан убас. Аҵыхәтәан аибашьра иалҵыз, аӡыблара иалҵыз Темур Семион-иԥа Бжаниа ҳәа убас дыҟоуп, Анзор Семион-иԥа Агәмаа дыҟоуп. Убарҭқәа рызегьы излауала, рызегьы аӡәаӡәала ирызкны иаҳзыҟамҵозаргьы, уи сара хаҭала сазҵаауазар, есышықәса иҟаҵаны аӡәаӡәа ирызкны уи ирҭынхаз рзыҳәан ибзиоуп, рыжәлар рзыҳәан ибзиоуп. Иззымдыруа нас археологцәа зегьы ҳаурдыруа. Абри иахьагьы имҩаԥааго, хымш, ԥшьымш ицозар, интернет аҿы сцо-саауа саҿуп, шәааи, шәааи, ҳа ҳзыҳәан, ари ҳара иаҳдыруеит, шәаргьы шәааи, шәҽалашәахәа. Аӡәык-ҩыџьак, иоушәоуқәак ирҳәоит, егьырҭ аха нас ргәалаҟазаарақәа сгәаԥхоит, аха арахь иааины уаҳа избом, убри абра цара исҟалоит. Анҭ археологцәа, аҵарауаа, адунеи зыԥхьахьсахьоу ирызкны рыхьӡ анахуҵалак, гәалашәарак иҭабуп ҳәа ҽазнык ираҳҳәаратәы. Убри аҭагылазаашьа убас иҳауеит, убри азыҳәан баша иҟауҵаргьы ҟалоит, аха аӡәы изкызар, иаҳа ииашоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Сара издыруеит шәара иацы археологиатә баҟақәа рҭагылазаашьа агәаҭара азыҳәан аныҟәарақәа шәыман. Аԥсны нас амрагыларахьгьы, иара амраҭашәарахьгьы. Нас ишәыцыз аҵарауаа, аҳәаанырцәынтә иааз аҵарауаа ракәын, нас еиҳарак раԥхьа ирбозар акәхарын. Убри азыҳәан иааркьаҿны акәзаргьы ҳзеиҭоуҳәар сҭахын, иацы ижәбаз, ишәаҳаз, иабаҟоу, аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Иашаҵәҟьаны, уи иара абас еиԥш иҟоу аконференциақәа ҳа ҳҿоума, ҽаџьароума, ус итрадициоуп иара. Зны шьоукы иара аконференциа аусура ианалгалак, нас ҽнак азынрыжьуан. Уи иҟоуп. Ҳара, аха уа рыцҳарас иҟоу, амни аҽны аконференциа уаналгалак, ҳасасцәа ықәҵны имцар ауӡом. Уа командировочный ыҟоуп, уа ҽакы ыҟоуп, уа иахәаԥшыр дырхәоуп, иаангылар рҭахуп, аха ани аинститут иаузыжьуа, иаха ихынтәаауа, урҭгьы ҳарџьқәак ныҟәырымгои. Убарҭқәа ирыдҳәаланы, ҳара убас сынтәа убас ҳлалаган, актәи амш аартреи, нас секциаки шьыбжьышьҭахь иҟаҵаны, адырҩаҽны, ашьымҭан 7:30-анӡа иара убри анеиааирақәа, аҭоурыхтә баҟақәа рҭаара иазаҳкит. Хгәыԥкны хмаршрут ҟаҳҵеит ҳара. Наҟ амрагыларахьтәи ауахәамақәа, ақьырсиантә уахәамақәа, Бедиа, Елыр, Дранда, убарҭқәа инадыркны, ҳаҷкәынцәа аӡә дынрыцҵаны, гәыԥқәак иҳашьҭит. Ашьхарагьы ҳазнымжьит, ҳа ҳҭоурых, Аԥсны аҭоурых зҳәо иӷәӷәаӡаны абаҟақәа иҳамақәоу Ҵабал инаркны, агьи ажәытә ахаҳәтә аамҭа иаҵанакуа абаҟақәа, Пианҷа ҳәа изышьҭоу, Хәыпын иԥша ҳәа изышьҭоу, убарҭ иҟоу абаҟақәагьы ара иҟоуп. Ҳара ҳконференциа апрограммала аханатә иаҳҳәаргьы ауан, ахаҳәтәи аамҭа иаркны, абжьаратәи шәышықәсақәа рҿынӡа иазкуп. Ҩ-секциак ишаны иҳамоуп, арахьтәи ахаҳәтәи, нас, аха ҳара аӡәы ус, бас иҭшәоу цәаҳәақәак дырҭагӡаны, уара ахаҳәтә аамҭа ала уқәгылоит, уахь ахаҳә аҿы умцар ҟалаӡом ҳәа раҳҳәаӡом. Асиақәа абас қьаадк лықәҳҵеит, хмаршрутк ыҟами, дус ихышәҭаху шәҽанышәҵоит. Аха нас убас иҟалоит, ари қьаадк аҿы ауаа анырацәахалак, агьаҿы ихьысҳахоит. Нас ҳаргьы ҳанрыдгыланы, аригьы бзиоуп, аха уи ҳаԥыжәаҟа ижәбап, арахь абас инеизыршшаны хмаршрутк ҟаҳҵеит. Ахԥатәи наҟ амраҭашәарахьтәи Пицунда, ҭоурыхтә баҟақәа дҳарбеит. Нас уа сара ҿыц сынтәа иалаҳгылаз сара сыдгьыл жрақәа, абри аӡымҩангага, ажәытә ӡымҩангага, ара егьа идсырбеит, ианырба, нас еиҳагьы ари есышықәса иҿыцу акрыдугылозар бзиоуп, ианакәызаалак ҳазшаз илԥхала, мамзаргьы абни иара ҳабаҟақәа уамак пату ззақәымҵо рыбзоурала акәзаргьы иааԥшит. Убри андҳарба, ииашаҵәҟьаны ара ианыдсырба, ҳамцар ҟалаӡом, иаҳбар ҳҭахым, илеит, агәаҳәа ду роуит, ҳаргьы уа излауаз ала ирыцқьаны иҟаҳҵеит, идҳарбеит, аҭоурых рзеит, ҳҳәеит, нас ауахәама ду дҳарбеит, нас ҳара ҳахәнеит, уа ажәытә дамрақәа, медальмен ҳәа изышьҭоу, убарҭ дҳарбеит, нас Лыхныгьы ҳҩеираны ҳаҟан, аха Лыхны ҳадхалацәон азыҳәан аамҭагьы иҭагӡами, Афон ҳааит. Афон ҳахьааиз, уаҵәҟьа амузеи бзиа иҟаҵаны, Алхас Аргәын амузеи ҟаҵаны иман, уа иҳаирбеит. Ашьхара ҳахәнеит, иара ажәытә Аԥсны аҳәынҭқарра хырӷәӷәарҭас иамаз, иара аҳәынҭқарра ҭыԥс иалхны ирымаз аиҳабыра. Убрагьы иаҭааит, нас ари зегьы-зегьы азҵаарақәа рацәаӡаны зегьы ирымоуп. Азҵаарақәа знык, ҩынтә, хынтә избахьоу зегьы акоуп, еиҭах иааихәоит, иҭырбоит. Ииашаҵәҟьаны изеицәааӡо зхәы ихырҽхәараса, ҳхы ҳарҽхәо, ҳаԥсҭазаара, ҳаԥсынра, ҳҳәынҭқарра ҳалаҽхәо Анцәа иҟаиҵааит, ҳазлаҽхәаша ҳамоуп. Аха игәҭыжьны иҳамақәагьы ыҟоуп, мамзар иахҟьаноуп, иашьа, иахьа археолог експедициа ҟаҵаны дгьылжра данҭыҵуа, мчыбжьык еиҳаны аус изуӡом, амни аԥара мыжда ҳауӡом азыҳәан. Археолог Аԥсны убас иара ҳазшаз дизылԥханы дыҟоуп, амза, ашықәс алагарҭа инаркны алгамҭаҿынӡа адәы дықәны адгьылжақәа мҩаԥиго, аҭоурыхтә баҟақәа ҭиҵаауа, алшара ҳаман ҳазшаз ҳаԥсадгьыл, ҳаԥсабара иалнаршоит. Аха уи еиԥш иҟоу егьыс ҳарџьла иҳалшом азыҳәан, абас амаршрутқәа ҟаҳҵеит, рызегьы ргәы иаахәеит, нас уа аҭыԥантәиқәа ҳрыдыркылеит, урҭгьы аишәа рхиеит, абас зынӡаск акы иамеигӡаӡакәан иҟалеит. Уигьы нас изеицәааӡо уи иҳәоит, аԥсуа чеиџьыка ауп уи, иҳәоит, даараӡа ирацәоуп. Нас уа уантәалак, уа ани археолог амацарадагьы ҽакгьы уалацәажәахоит, ҽа проблемақәак цәыргоит, ауаҩы еизааигәанатәоит. 95 апрограммаҿы иҟан, урҭ зегьы-зегьы, ҳәарада, рылацәажәара уадаҩуп, иалшом, аха акык-ҩбак иаҳа нас аинтерес аҵоуп, насгьы иҿыцуп, егьуп ҳәа узлацәажәарц иуҭахыз соуҳәар сҭахын. Ақәгыларақәа зегьы рцәажәарақәа бзиан. Апроблемақәа изхәаԥшуаз, ишысҳәаз еиԥш, ахаҳәтә епоха иааркны абжьаратәи ашықәсанӡа зегьы уа иахьатәиала ҳазрылацәажәаӡом, аха Аԥсны аԥсуа хәыҷык дызҿлымҳахаша еиҳараӡак, уи дархеологымзаргьы ҟалоит, аҭоурых зынӡа иҵахомзаргьы, аха даԥсыуан ара дыҟазар, убри ақәгыларақәа рҿы зынӡаск абри ҳгәы еихьызшьқәаз, ҳгәамԥхакәа хырҳәақәаз ыҟоуп. Дара цәгьарак алаҵаны акәӡам, аха рзымдырра иахҟьаны излацәажәо ауп. Иаҳҳәап, Кизилов ҳәа дыҟоуп абра Афон, Шәача дынхоит, абри Қбаадәы ургыларақәа изҿу, олимпиада иадҳәаланы изҿу, убарҭқәагьы дрылахәуп, егьуп, аха ари иурысқәоуп азыҳәан, дара разнеишьа урҭ ус, иара ус иазнеиуан. Дықәгылан дахцәажәоз аҭыԥқәа, абри атопонимика адгьылқәа, аҭыԥқәа рыхьӡқәа даналацәажәоз, Шәача, иара ишиҳәо, Соча, это вот какое-то непонятное название, иҳәеит. Хәасҭа, уи ахсаалаҿ избахьеит, иҳәеит, Хоста, Коста-Рикагьы амнахь испанецәа рахь иагазар ҟалап, иҳәеит. Егьи мзымҭа ҽакала далацәажәоит. Куба, это, наверное, всё-таки от кубинских путешественников, абас дцәажәоит. Урҭ зегьы абас инанысҵеит, сыхҭоу сгәыԥжәоит, уиҿаԥалар ҟалаӡом, ус иҳаӡбеит, ажәахәқәа зегьы аныҟарҵалак, азҵаарақәа ҳәақәа анаҳҵоит, нас ианалгалак, аӡәаӡәала иргьежьны аҭыԥ аҿы инаганы ҳарацәажәоит ҳәа. Днықәҳаргылан, иԥсцәажәа ихаҳхит. Куба, Куба акәӡам, Куба ауп, адамроуп, аԥсуа, убарҭ, нас авариантқәа рацәаны иааигоит, зегьы дрылацәажәоит, хԥа-ԥшьба милаҭ, аха анҭ ахсаалақәа Коста ҳәа иаханы иахибаз, уи дара Испаниантәоума, ҳәа анырцәынтә, Европаҿынтә иаақәаз, дара ртәы акәымзи, рбызшәа иазааигәаз анраҳа, рлымҳа иаҳауаз уи акәын. Хәасҭа маҳаӡеит, ҳәысҭа маҳаӡеит, Кәасҭоуп иаҳа, Коста, Коста. Абарҭқәа зегьы рыцҳарас ишәыхьи сҳәеит. Уа, аиеи, нас, ҳажәлар, аублаа роума, ашаԥсыӷцәа роума, асаӡқәа роума, сыҭоурых ус иҟаны уи апроблема салацәажәаӡом, аха исымҳәаргьы ауӡом, сҳәеит. Урҭ ахышәцеит, иншәырҵәаз ншәырҵәеит, иқәшәцаз ықәшәцеит, уара хықәкыла ҽыԥныҳәа усҭаӡом, аха аурыс ҳәынҭқарра ҳратәра аныҟаз иҟаз ахҭыс ауп, Кавказтәи аибашьра ду иаҳа. Уаҳа иахьагьы зегь ҳашәзымырҵәаӡеит, ԥыҭҩык ҳанханы ҳауп. Аԥсуа-адыгьатә бызшәа еиланаҵалуа адиалектқәа роума, ишакәхазалак, убарҭ шәрызыгьежьыр, уа иҟоуп, уа шаԥсыӷьцәа ыҟоуп, абра ҳаҟоуп. Ҳарҭ аус ицаҳамоу, шәаргьы шәархеологцәоуп, уа аус жәуеит, ҳаргьы ара ҳаҟоуп. Џьара иузымдыруа жәабжьк, ҭыԥк ахьӡ анубалак, ма интернет аҟны, ма ҭелк уасны, ма уаӡә дыԥшааны, абри шәа шәыбызшәала аԥсуа, иара аҭыԥантәи ажәытә инхоз шәбызшәала ишԥаҟаларишь ҳәа шәразҵаар, убра шәаҿы иаанагоит, Костагьы аҭахӡам, Кубагьы аҭахӡам, зегьы абра шәаԥхьа ишьҭоуп, шәылақәа аартны, иазхаҵаны шәахәаԥшыр, еиҳа шәарманшәаларц анраҳҳәа, ашьҭахь егьи ус хәыҷык иргәамԥхаӡеит, аха нас ҳаилацәажәарақәагьы ҳаираҳганы асессиа ҳаналга, даасыдгылан, ус акәӡам, сара ҽакала сеилышәымкаан, сарагьы ҳәа даналага, ҽакала узлеилысымкаауеи, зегь уҳәеит, абни аҭыԥантәи амомент хадара злаз аҭыԥантәи абызшәатә шьақәыргылашьа, иара аҭыԥқәа рыхьӡқәа шҿиаз, изырҿиаз аҭыԥ инхоз иахьа иахыҵӡааит, аха уашьҭалаҵәҟьа иуҭаххар иуԥшаауан. Убарҭқәа зегьы зынӡаск урмылацәажәеит, ицҳан, исыгхеит, аха ус уҳәаргьы, иара иҭабуп ҳәа злаиасҳәо, абри аргылара, олимпиада аргылара иадныҳәалаз амҩак андырбго, аныҟарҵоз, адгьылқәа дмырбгои, убра ажәытә ахаҳә еиқәҵара ааԥшит. Иаразнак ианиба, ҳа ҳархеологцәа, ҳа ҳтәқәа аҷкәынцәа днарзасын, абаақәа шәааи, Аԥсны иадҳәалаз ак сыԥшааит ҳәа. Нас усҟан ишәымдыруа, иахьатәи аҳәаақәеи усҟантәи аҳәаақәеи зынӡаск еиԥшӡам. Убас ииԥшааз ани ахаҳә еиқәҵара уахәамак, нас баашкгьы аҭыԥантәи ахаҳәла еиқәҵоуп, кьыр ршьшьыларала иҟаҵаны, Аԥснытәи аҳәынҭқарра аамҭа иаҵанакуа, иара астилистикалагьы, аархитектуратә кәамаҵамақәа рылагьы, аиҿартәышьа зегьы-зегьы Аԥснытәи аҳәынҭқарра аамҭатәи архитектуратә еиҿкаара иара аԥсуа ԥсышәала ицәажәоит уҳәар абас ауп. Уи иахьа иара имҳәакәан, дахәаԥшыкәан, мамзаргьы хырҩа аамҭаӡакәан даҟәыҵызҭгьы, атрактор нарханы зынӡаск иаадырбгон, уа ахаҳәгьы абетонгьы ықәырҭәаны егьин иҟарҵахьан иара ианибоз. Нас дцәыҵалан ирԥшааны иргьежьны иааигеит, егьит, ани атопонимика аганахьала рыгхақәа ирымоу ирыздырӡом азоуп, насгьы хәыҷыкгьы ирҭахӡам иахьаҵәҟьала ани ауаҩ. Убас уи иаҵанакуа абарҭ ацәажәарақәа рҿы, абас аиԥылара ацәажәарақәа рҿы, дара рықәгыларақәа аныҟаҵла, нас ҳаргьы иаадыруа акы раҳҳәоит. Даргьы рыхәаԥшшьа аанарԥшуеит, абри аимадара, аԥышәа аимадараҿы, иахьа уажәшьҭа инаркны, абри иара имацара иакәӡам, ахҩык-ԥшьҩык ыҟоуп ари Краснодартәи Шәача араион аҿы уа аҷкәынцәа бзиақәа ыҟоуп, иашаны. Уимоу, аҭел иасны, абри ҩышәыԥшаахқәа, нас уа асахьаҭыхҩы иҭихроуп, фотоматериал ҳазы иҟаҵатәуп, ахсаала ҳазы иҟаҵатәуп, нас уа аҭыԥқәа алхны абри ихырԥшааз арбатәуп, зегьы-зегьы ҳшәыцхраауеит, ԥаралоума, ҽакоума, егьыс дара рылшарақәа иаҳа ирацәами, ҳшәыцхраауеит, шәывагылоуп ҳәа абас есымша ирҳәоит, аха абас ҳаидгыланы, ҳаиҿаԥшны, ҳаизыӡырҩны иаҳҳәақәо иахьа шьҭа, рҳәеит, абанҭ атопонимика аганахьала иуҳәаз саҳаит, шьҭа ҳаицәажәалап, ҳаиҿцаалап, ҳашәзыӡырҩуеит, рҳәеит. Уигьы иаҵанакуа рацәоуп. Иааидкыланы иаҳҳәозар, сынтәатәи аконференциа уара хаҭала ахә шԥоушьои археологк иаҳасабала? Археологк иаҳасабала, хымԥада, даараӡа иҳаракуп. Уи баша ҽхырцәажәараӡам. Еиҭасҳәахуеит, аҳәаанырцәынтәи, Франциантәи иҟоуп, Германиантәи иҟоуп, Австриантәи иҟоуп, Ҭырқәтәылантәи аматериалқәа ҳазаарышьҭит, егьи, убарҭқәа зегьы-зегьы ҳара уа ҳцаны ҳарҿцәажәо, мамзаргьы адгьыл аҿы ҳхы алаҳархәогьы уа, алшара ҳамаӡам, аха дара ара иааны, абас рԥышәара ҳара иҳамаданы, ҳаҽалархәны ианыҟарҵо, нас ҳаргьы ҳԥышәара хәыҷык еиҳахоит, ҳусушьа, ҳдунеихәаԥшышьагьы ҭбаахоит. Еиҭасҳәахуеит, аҿар аспирантцәа роума, астудентцәа роума, егьыс аӡә давсны дцонагьы, абаақәа ара иҟоу ҳәа днеины дназыӡырҩыр, убарҭқәа зегьы-зегьы ҳара ҳкультура, ҳҭоурых, ҳдоуҳатә беиара арҭбаауеит, иҵегьы амҽхак аиуеит, ауаагьы иахьа арҭ зегьы ахьнеиуагьы, абас аматериалқәа ҳашәҟәқәа раҳҭоит, иҳалшақәо рыла зегьы иахьнеиуагьы ҳахьыҟаз абриоуп, ажәларгьы зегьы. Уажәы абас абра хаҵак даарны дыҟан, Франциантәи даарны дыҟан. Абри ҳа ҳматериалқәа анизаҳашьҭ, длатәан, ҵыԥхцәа дҳаман абра дыҟан. Ҳматериалқәа ҳашәҟәқәа иаҳҭаз ҳаицәажәарагьы ҳаниба, дмааӡацызт. Длатәан Аԥсны иазкны абыржәы ашәҟәыҩҩра даҿуп. Дзымааӡеит, ара уа хәыҷык игәабзиара иаахҟьаны ааԥхьара иаҳҭахьан, дааираны дыҟан, аха ишәымбои шьҭа Франциа, францыз бызшәала иҩуеит, урысшәала еиҭагахоит, англыз бызшәала еиҭоугалоит, аҳәаанырцәтәи абызшәақәа, адунеи ҽҳак змоу абызшәақәа рахь еиҭагахоит. Аԥсны аҭоурых ауаа ирдыруеит, иззымдыруа ирдыруеит, иахьа иузымдыруа аус узазҿлымҳахаӡом. Хәыҷык џьара информациак ануоулак, нас ус аума абас Аԥсны. Уи Аԥсны аҭоурых асҟатәи ибеианы ҳҭагылазаашьақәа иҩызгьы ауаа иззымдыруа ианырбалак, сани ҳаззықәԥо ҳхақәиҭра аганахьалагьы, Қырҭтәыла ҳшадҳәалам, ҳхатә ҳәынҭқарра, ҳхатә культура, ҳхатә доуҳатә беиара шҳамоу еилыркаауеит, нас ҽакалагьы дара абри рхәыцшьақәагьы рыԥсахп ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥҵара 29 рзы Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы инарҭбаан иазгәарҭеит аԥсуа жәлар рмилаҭтә хақәиҭратә қәԥара иалҵшәаны, 1978 шықәсазы раԥхьаӡа акәны зусура хацзыркыз аԥсуа телехәаԥшра 35 шықәса ахыҵра. Ари аамҭа иалагӡаны ҳмилаҭтә телехәаԥшра ажәлар рҿахәы аҳәараҿы иалнаршаз даара ирацәоуп. Уи алагала ахәшьара уадаҩуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан, иара убас уи ашьҭахьгьы ихьыԥшым аԥсуа ҳәынҭқарра аиҭашьақәыргылара аус аҿы. Аԥсуа телехәаԥшра аиубилеитә ныҳәа аҟынтә Алиса Гәажәԥҳа. Хәылбзиақәа. Аефир аҿы иҟоуп аԥсуа телехәаԥшра. 35 шықәса раԥхьа, ноиабр 6, 1978 шықәсазы, аԥсуа милаҭтә хақәиҭратә қәԥара иабзоураны, раԥхьаӡа акәны аԥсышәала ицәажәеит аԥсуа жәлар ирҿахәы ҳәа аганы иҟалаз аԥсуа телехәаԥшра. Уиижьҭеи уи иуадаҩыз амҩа ишанысызгьы, иахьа уажәраанӡа ԥымкрада аус ауеит. Ажәабжьс ирҳәарызеи, иҳадыргыларызеи ҳәа, мшаҽнеиԥш аԥсуа телехәаԥшра ацәырҵра згәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшым ԥсыуа ҩнаҭак ыҟамзар ҟалап. Уи 35 шықәса ахыҵра азгәаҭара амш аҽны аԥсуа телехәаԥшра ахантәаҩы Алхас Ҷлагәуа иқәгылараҿы иааркьаҿны дазааҭгылеит аԥсуа жәлар акыр шықәса иззыԥшыз аԥсуа телехәаԥшра аҭоурых. Ҷыдала дырзааҭгылан рыӡбахә иҳәеит зџьабаа рацәоу уи ашьақәгылараҿы ахыҵхырҭаҿы игылаз, уи амаҵ азызуаз арҿиаратә усзуҩцәа. Аԥсуаа рмилаҭ телехәаԥшра аџьабаа адызбало, аус зуа ажурналистцәа, аоператорцәа, арежиссиорцәа, аинженерцәа, иара убас ари аамҭақәа иалагӡаны ателехәаԥшра напхгара азҭоз. Иахьа абра дҳалатәазар акәын, ус ҳаицәажәон ҳәа, аха игәамбзиара иахҟьаны дзымааит раԥхьатәи ахантәаҩы Шамил Хәсин-иԥа Плиа. Изеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәамч, агәра ҳгоит аринахыс кыраамҭа ихшыҩ шҳадимыжьуа. Иара убас иазгәасҭар сҭахуп егьырҭ аамҭақәа рзы аус зуаз анапхгаҩцәа Владимир Константин-иԥа Занҭариа, Гурам Артиом-иԥа Амқәаб, Руслан Кан-иԥа Хашиг. Иара убас иахьа абас аныҳәа аназгәаҳҭо, иаҳгәалаҳмыршәар ҟалом, хымԥада, Џьынџьтәылатә еибашьраан зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа, урҭ Анзор Кәарҷелиа, Лавренти Бранӡиа, Аслан Камкиа, Валери Ажьиба, Џьамбул Џьапуа, Автандил Гәарамиа. Аибашьра аамҭазы ирхыргаз, ирбаз аџьабаа убри акәзар ҟалап, раџьал зыркьаҿыз, аибашьра ашьҭахь иаамҭамкәа иҳацәцаз ҳҩызцәа Анатоли Шьониа, Асҭамыр Саӡба, Ахра Акаба, Амиран Гамгиа, Гари Дбар. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа аиҳабы Беслан Кәыбраа иқәгылараҿы аԥсуа телехәаԥшра амаҵ азызуа арҿиаратә коллектив дрыдныҳәало ицәажәараҿы иазгәеиҭеит уи аԥҵара шымариамыз, иуадаҩыз амҩа ишанысыз. Иахьа ҳаԥылоит 35 шықәса ахыҵра аԥсуа телехәаԥшра. Уи машәырла иҟалаз хҭысӡам. 35 шықәса раԥхьа ҳаԥсуа жәлар рмилаҭ азинқәа рзыҳәан иқәԥон, аџьабаа рбон. Убри ашықәсазы иргаз аиааира инадҳәаланы ҳаԥсуа жәлар рзыҳәан усҟантәи аиҳабыра ақәҵараны ирыдыркылеит аԥсуа телехәаԥшра аадыртырц. Уи ҳамҭамызт, ҳәарада, уи ус машәырла иҟалаз усӡам, уи, ишысҳәаз еиԥш, ҳаԥсуа жәлар риааира иадҳәалоу усуп. 35 шықәса ҳаԥсуа телехәаԥшра ҳажәлар рымаҵ руеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз, хаҭала аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәагьы назлаз, минуҭктәи аҿымҭрала ианыргәаладыршәа ашьҭахь, ииасын аиубилеитә ныҳәахь. Уи хацдыркит аекран ду аҟны ахәаԥшцәа иддырбоз аԥсуа телехәаԥшраҿы иаԥҵоу адырраҭарақәа иаазыркьаҿу рыхҳәааҟаҵарақәа рыла. Урҭ хыԥхьаӡарала имаҷым, тематикалагьы еиуеиԥшым. 35 шықәса рыла ҳаԥсуа жәлар, Аԥсны иқәынхо амилаҭқәа зегьы иртелехәаԥшроуп ҳәа аҳәара азин сымоуп. Аԥсышәала, урыс бызшәала ҳажәлар рҟынӡа инаагоит ҳәа ҳаҿуп ҳҳәынҭқарраҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа ирызку ажәабжьқәа, ҳауаажәлар, ҳполитика, ҳаԥсҭазаара, акультура, аекономика, ҳабзазара, ҳдемографиа рызку ажәабжьқәеи адырраҭарақәеи иахьа ҳаԥсуа жәлар рҟынӡа анагара иаҵагылоу рџьабаагьы дууп, аԥхьаҟа иҟаҳҵараны иҟоу, иҳаҵагылаз аҿар аԥхьаҟа иҟарҵараны иҟоу аус нагӡатәқәа даараӡа ирацәоуп. Иахьа 25, 30 дырраҭара рҟынӡа мызкала архиара ҳалҳаршоит ҳәа ҳаҿуп ажәабжьқәа. Иахьа абраҟа, аиубилеи аҟны ишазгәарҭаз еиԥш, ирацәоуп аԥсуа телехәаԥшра иахнагахьоу аҭоурых, аха ҳгәы иаанагоит, иахьа еиҵагылаз абиԥараҿы убри 35 шықәса ирхыргахьоу аҭоурых аасҭа иеиҳау, иаҳа илахҿыху, иаҳа интерес зҵоу, иаҳа ҳажәлар ргәаҵаҿы инхаша аҭоурых аԥырҵап ҳәа. Аекран ду аҟны идырбаз ируакуп аҳәаанырцә инхо ҳџьынџьуаа ирызку ажурналист Сырма Ашәԥҳа имҩаԥылго адырраҭара «Агәыӷра». Сырма аԥышәа змоу шжурналистугьы, уи аашықәса инеиԥынкыланы ари ахырхарҭала аус шылуагьы, ҳаицәажәараан иазгәалҭеит нҵамҭацыԥхьаӡа лгәы хыҭхыҭра ишагымхо. Сара сзын, аиашазы, аԥсуа телехәаԥшраҿы аусура хыхь ишазгәасҭаз еиԥш, ари ԥсҭазаарак иаҩызоуп. Иаҳҳәап, иахьа нҵамҭак ҟаҵаны, нас аефир иазырхианы, аҩныҟа схынҳәыргьы, абри аефир иазсырхиаз анҵамҭа ателехәаԥшцәа рҟны инаӡаанӡа агәҭынчымра еснагь исыцуп. Нас саназхәыцуагьы ыҟоуп, абри абас исҳәандаз, абри абас иҟасҵандаз ҳәа, нас иара ателехәаԥшра аҟынтә сынҵамҭа анызбо, ҳәарада, иагу иабзоу иаҳа сылаҿы ианааиуагьы ыҟоуп. Ажәлар рҿахәы аҳәара даараӡа иуадаҩу усуп, аха убри азы умаашьакәа, ухы-уԥсы зегьы адҵаны ианудукыла, ҳәарада, алҵшәа маиур ҟалаӡом. Сҩызцәа зегьы ирыдысныҳәалоит аԥсуа телехәаԥшра амш, 35 шықәса. Ари қәра думзаргьы иаҵанакуа аҭоурых иамоу даараӡа ирацәоуп. Ашьаҭаркцәа инадыркны иахьа уажәраанӡа амаҵ аӡызуа зегьы ҽаанбзиала шәнеиааит. Аиашазы, аԥсуа телехәаԥшраҿы иаԥҵоу адырраҭарақәа зегьы рхьаԥшь ҷыдарақәа рымоуп, аха «Шьыжьбзиа, Аԥсынтәыла» акәзар, ахәаԥшцәа бзиа еицырбо, ашьыжьтәи агәалаҟазаара бзиа рызҭо акы акәхеит. Иазгәаҭатәуп уи амҩаԥгаҩцәагьы, шамахамзар, ажурналистикахь раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟазҵо журналистцәа қәыԥшцәоу. Уи амҩаԥгаҩцәа руаӡәк Беслан Хьыба ҳаицәажәараан излазгәеиҭаз ала, аҿар рзанааҭала аусураҿы аиҳабацәа рԥышәа рымарҭоит. Ҩба-хԥа шықәса акорреспондентс аус зуан, уажәы амҩаԥгаҩыс аус зуеит, аколлектив аганахьала зегьы зус иазнеиуа роуп, нас уажә зегь бзианы иҳалымшозаргьы, излаҳалшо ала, ҳамчи ҳахшыҩи ааидкыланы аус аауеит. Макьана сзызхәыцуа проектқәа ԥыҭк ыҟоуп, аха иҵегь аамҭа аҭахуп. Макьана сара журналистк иаҳасабала издыруа сызхоҵәҟьар сылшаӡом, иҵегь исҵаша рацәоуп, анаҩс ахатә проектқәак ҳрызхәыцуазар акәхап. Аԥсуа телехәаԥшра 35 шықәса ахыҵра иазкыз аиубилеи алахҿыхра агмызт. Уи иалахәыз агәалаҟазаара бзиа рызҭоз акы акәын ажурналистцәа ахәаԥшцәа ирыздырхиаз адырраҭарақәа рыхҳәаа кьаҿқәа рнаҩсгьы араҟа аԥсуа естрадатә шәаҳәаҩцәа инарыгӡоз еиуеиԥшымыз ашәақәа. Абас иҟан иахьа ҳаззааҭгылаз акык-ҩбак ахҭысқәа. Уажәазы сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, иааиуа амҽышанӡа. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит.